Biz hergün söleeriz çok kerä: saa ol, şükür. Hem çok biz lääzım şükür edelim Allahın Oolunu İisus Hristosu. O öldü, sän bir gün göklerdä olarsın deyni. O verecek sana uygunnuk hem sevinmäk bu yaşamakta da. Açan sän kabledersin İisus Hristosu, senin ilk duygun o şükür etmäk. Şükür etmektän çıkêr sevgi. Sän bakêrsın kruçaya çapraza da söleersin: şükür, Saabi, canımı kurtardın deyni. Da sora sän seversin Onu bütün üreendän. Açan sän başladın sevmää Onu, sän başlayacan sevmää komuşunu. Sän başlayacan sormaa kendinä soruş: ne bän taa yapayım sevindirmää deyni Hristosu? Hepsi bunnar başlêêrlar inandan, ani İisus Hristos Allahın Ooludur, hem vermektän senin canını Allahın elinä. İnan diiştirer hem enileer senin yaşamanı. İisus Hristos var nicä diiştirsin seni heptän, içindän dışanına dooru. İsteersin mi taa üürenmää? Yaz bizä, da biz cuvap edecez sana ya da buluşacez seninnän.